Didi manyisha nchapita wachitem. Pachisha mwanjelo mwitanu kwela mpunyi. Meme kumona mutoto uvu mutuka mujulu. Mukuluka panshi. Kupesha busapi wa kukandondo. Mutoto unzulula kandondo. Mwishi kupatukamu. Mufwane wa muchikutu chinene chakapya. Kufikisha u diba ni kapepe. Mpasu kupatuka mumwishi au. Kutangalaka pabuloba. Paswayi kupeta bukola bubwatu mingi. Kuikandika bu bwaka inyanyi bisosi. Nashe michi. Nashe byakude byapa madimi. Kadike ngesha mu bantu bavabuka bayi batwe chitampi chamvile mukulu pampala. Kayibone bukenji bwakushiba bantu abuto. Kadiamu bwakubakengesha ngondu 5. Ive isuma muntu. Usama bumusuma kudiga mingi. Ngondu 5 eyi bantu nibakeba lufu. Bwalu bakwata. Kadika lwa kubakwata to. Neba jinga kufu. Kajilufu neluba nyeme mutanchi mule. Pasweyi mifana tubalu tuva bubalongolo la kumvita. Pamitu payi padibintu bubifulu byampa unyi. Pala yayi mifana ya bantu. Suki yayi idibu yabakaji. Menu ayi buwa nyama ya ntambwe. Pabyadi byayi padibutu zaku twachamu. Masala ayi adienza mutoyi uwa matempu mavule. Aditubalu tukulumuna lukasa kumvita. Ijine mikila nemyanga ubyatu mingi. Mumikilamu mudibukola mudibukengesha bantu ngondu 5. Idine mukelenga udi wilombola. Kemwanjelo udi ula makandon. Bene belu badiba mwinyikane. Abadona. Bena Gregene. Apoliona. Mwamu mwane mubutu dianganyi. Digenga diakumpala ndimana kupita. Makwabu abidine alonda. Pashishe mwanjelo mwisambo mukwela mpunyi. Meme kumvo didi patukila kumatumba anayi achila mbwilu chapa unyi chidikumpala kwa mvide mukulu. Dii divo diambila mwanjelo mwisambo mbo uvo mukwata mpunyi ne. Zulula banjelo banayi. Bavobo basuikenkano papuipine musulu wa perate. Kusulula bu banjelo banayi abu. Bavobo balongolola amubwadi ibadi. Ditu kwadi. Ngondo au. Neshidimu waji. Wakubutula bu chabisatu chabantu bonsu. Kumanyisha bu bunyi bwa basolayi bavwa babanda patubalu. Bavwa bitoto kamibidi. Kundeja butubalu ni basolayi bavwa babandapo. Bavwane tuzaku tuamvita tukunze bukapya. Twalubidibidi bumabu asafiri. Netwakalabi bumvwanda. Bitu ya tubalu ivobu ya nyama ya ntambwe. Mugana mwayi muvo mupatuka kapya. Mwishi ne mvwanda. Bipubu bisatu kumutula cha bisatu chimwe cha bantu. Ke kapya. Mwishi ne mvwanda. Bivo bipatuka mukana mwatubalu. Walu mukola mwatubalu watu muvo mukana. Kabidi kumikila. Mikele yatu ivo mifanangana ne nyoka. Ivo ni mitu ya kukengesha na ibantu. Kadi bantu baba bashala ne moy. Bonso bavwa bipu kwebi kabi bibutula. Kabavwa bajilenge jetto. Bachivwa batendelela vidye ivwabu badienzela. Bachivwa bakukuila mikishimibi. Kabijine vidye mienza ne paunyi. Ne chamu chitoke chamu shinga mukola. Ne chamu chukunze. Ne mabwe. Kabijine michi. Kenvidye idikayiyi mwakumona. Kayiyi yumvwa. Kayiyi yenda. Bantu aba kabavana shabajilengeja kubibijilu byabu bibi byakushipangana. Kwenza malu amajimbu. Kwenda bwendenda. Kuibangana bintu.